Si Olivares. Ayun. Sumbag daw. Ano na rin po? Sumbag ko. Foul 69. Offensive foul not counted. 69 all. Not counted po yun, kaya 69 all lang. Kalmado na yung Adam mo, nakadikit na. Hindi na nakadikit, tabla na. 69 all. Pag nanalo yung Adam, generator, laglag na. 10 minuto na lang, magkakalaglagan na. Final quarter na tayo. Dito na magkakalaman. Kung may door die pa sila o wala na. Walang katalo-talo. Pag nanalo yan, door die sila. Next laban. Pag natalo, wala na die. 69 all. 10 minutes pa yan. 69 all. 69 all ang score. Final quarter. Ikapoy. Ikapoy. Tada! 69 all, last quarter. Perez to Carcera. Carcera. Bring it beside. Hinaw. Perez. Pinigay kay Marte. Matras. Marte. Umatangin. Uy, nagkapo. Pero may ball daw. Sabi niya. Baka pa rin namin. Uy! False American boy. First foul ng American. First foul for Angel. 69 all. Last quarter. Perez with a foul. Carcera. Carcera now. With a quick shot. Down the short. Olivares. Now. On the dribble. Olivares na nahan. Umatake ng madali. Olivares. Palpag pero may kasama. Foul. Foul number 1. Marte. Third personal foul Marte. Third na si Marte. Delikado ka na Marte. Olivares. Patuloy pagmintis. Mga mahalagang free throw. Olivares. Pasok. 70-69. Siya lang lamang ng Clever. 70-60. 30 seconds. Carcera. Pinigay niya Andres. Perez. Andres. Firing. Doon! Andres! Lamang na ang Adam Generator. Sa kalaw na pagkakataon. Pino. Hablas. Pino na kawala. Palpal. Sebal. Blue ball. 71-70. 72. Kagawa Pinalo. American. Now. Pass. Tavares. Umikot-ikot. Aniban. Sa tres. Bang! Nasa lagi ba? 3. Dalawa naman ng Quiapo. Marte. Perez. Pretty Boys. 12. Tumarte. Kinsaw. Carcera. Andres. Nakawala. Shut down! Wala mo Andres. Shoot time talaga. Basket. Pinopaposte. Aniban. Dilapit. Dilabas. Kepino. Pino kicks out to the Pretty White. American drives in. Nagamigan. Andres. Carcera. Car. Sila! Galing ni Carcera. No, kita mo yung hakbag niya eh. Ang haba ng hakbag. Sige pa. Pino. Parang kalapag yung umakbang ito eh. Parang kalapag yung kalawan ba? Carcera! Kalapag! Galing! Carcera! Parang kalapag yung kurmaan o. Jimmy Carcera! Galing mo to eh. Aniban! Pino! Naro na ginamon! Pino! Score pa rin ang Pino! 75 all. 75 na naman all. Ball confident. Perez lang na bola. Pinagyan lapak. Lapak pinagay. Andres sa lapak. Jimmy. Nakato Andres. Jimmy. Alapak. Perez. Ball slot. Why? Ay! Uy! Yan. Uy! Ball pala yun. Ball number 9. Pretty Boys 12. Penal direct. Kakumpisa pala. Uy! Wala lang. Bulan lang si Renway. $75 all. Aniban tabla tayo at 75. American for 3. Matulis. Rebound Jimmy Alaban.